La bête regarde dormir sans comprendre. Penchée au bord du vrai, c'est une poussière dans l'œil, une tache de soleil dans l'obscurité. Le grand orgue du vivant, aux cordes vagues avides. Grandes vagues noires de rasoirs où apparaissent des futurs mêlés de tentacules obscènes, grandes dents cassées de becs d'incisives aux rayonnements électriques. D'où elle vient? Elle fait la lumière. Ici, c'est un cauchemar d'enfant. Elle est issue du rien. Des résonances telluriques, des chimies anciennes, des caprices du vide. De sa masse obscure s'échappent de petites limaces roses, de grands vers féroces, des anémones transparentes. Ils se libèrent de l'ombre et meurent. Ils ne sont pas faits pour les surfaces. Ces grands yeux opaques sont des frontières fermées. Derrière la cataracte brillent 4 milliards d'années. La bête observe et approche. Elle étend ses longs voiles au-dessus du lit. Elle pose une griffe sur le front de l'endormi. Elle fait remonter l'eau. Au creux de ses tempes, au creux de son ventre. Et lui murmure « Souviens-toi, oublie la terre promise, retourne à moi. » Rêve. Rêve de la dernière frontière. La lune est le fond des océans. Car la terre nous englume, mon être. Cafard moderne, suceur de sang. Gère l'espace. Gère l'espace. Gère le monde et respire. Le poids de l'air est plus lourd que celui de l'eau, les masses diffèrent et tu diffères avec elles. Tu surnages en plein air et le froid t'engourdit, tu cherches la banquise. Tu cherches la banquise. Tu cherches la banquise. Respire. Il faut étendre le domaine aquatique, créer un nœud dans le ventre, un cordon avec le réel, ton fil d'Ariane. Ton mal-être sur terre, créer l'espace en haute mer, une profondeur sans nom, ton gouffre, un bruit sourd et grandissant. Il envahit tout, la tête, les jambes et tes pulsions, et tu luttes et tu espères le silence, son silence, ton silence, son silence, son silence. Crève la surface. Flotte entre deux eaux. Caresse la frontière. Tu n'es qu'un point dans la mer. Tu t'es bel et bien abîmé dans la mer. C'est un mantra. Une certitude désormais. Tu as atteint ta limite.
Ton corps implose sous les désirs anciens. Des éclats d'eau dans les gencives, un ver dans le ventre qui te tord les entrailles, tes viscères se liquéfient, une mer originelle, ton corps est devenu étranger, étranger à toi-même, étranger au monde, chimère échouée sur la plage. Il faut descendre plus bas. Tu rêves liquide, tu fonds du désir de vivre, une petite flamme étouffée sous la cage thoracique. Tu es ton propre monstre, dissous-toi en dedans. Plonge dans la pulpe tendre des organes exsangues de ta cervelle aride. Trouve le point humide, perce la poche. Ce sont les grandes eaux de la terreur, de la douleur. Elles irritent tout ton être et tu vomis de l'eau. Tu te noies en toi-même comme le bébé dans la baignoire. Tu luttes encore. Futile. Tu es noyé. N'aie pas peur. Tu t'échoueras bien assez tôt. Une fosse marine où nulle lumière n'existe. Vénus en coquillage. Tu as déjà oublié l'autre. Ta douleur naît du vivant. C'est le rêve en corridor, la vague sur le dehors, l'absence et la neige marine, un paysage réinventé. Mais tes yeux doivent encore s'adapter à l'obscurité. Tu gardes une vague réminiscence, un souvenir de lumière, une chaleur sur ta peau, un regret. Tu as touché le fond. Nouvelle sirène nouée aux fumées noires. Une arête dans la gorge, présente au vide, à la légèreté, aux méduses et aux vers. Reste. À l'ombre de ma poitrine et de mes doigts habiles qui caressent ton flanc. Tu es l'enfant qui dort et restera toujours le grand perdant.